Модут нэһилиэгин Биттики диэн ааттаах улахан күөлүгэр киһи аймах тоҕуоруһа муһунна. Үлэһит үтүө дьон икки чардаат оҥорон икки муҥханы тэҥинэн түһэрэргэ бэлэмнэннилэр. Бастаан утаа үтүмэх маска муҥха бэчимэтэ баайыллар, ол кэннэ дьэ угуллар. Билигин уопсайа 105 миэтэрэлээх муҥха дьэ чардаак киирэ турар, онно анаан бу үтүмэх мас ааһарыгар ойбон аллараллар. Икки арда тоҕустуу миэтэрэ буолар. Үлэһиттэр дьэ субуруһан туран эрэ маннык анньыынан үлэлииллэр. Саха сиригэр муҥхалааһын бэйэ-бэйэтиттэн уратылаһарын олоҕун тухары элбэхтэ балыктаабыт Иван Макаров билэр. Кини Модут нэһилиэгин төрүт олохтооҕо, икки муҥханы тэҥинэн ыытыы ньыматын кэпсиир. Бу намнар киэнэ наар маннык күөтүү муҥха уонна ыгыы муҥха диэн. Бүлүүҥэр киэнэ тоһуу муҥха уонна ныбыыбаан бүтүннүү биир сиргэ үүрэн аҕалан биир сиргэ ыган ылыы диэн. Намнар муҥхаларын барытын оҕо киһи Артур Сыроватскай көрөн үөрэнэр. Хас биирдии киһи хамнанарын, туттарын-хаптарын кэтиир. Кини улааттаҕына булчут буолуон баҕарар. Мээҕэ састаахпын оны иккис класспын уонна бүттүкү муҥхалыы кэлбитим. Эһээбин кытта. Урут муҥха сылдьарытын дуо? Бастакым. Икки муҥха тэҥинэн барбытын түмүгэр маҥнайгы таһаарыыга собо аҕыйах кэллэ, онтон төхтүрүйэн түһэрии саҕаланна. Ол тухары тэтимин бытаардыбакка Дьокуускайтан кэлбит көҥүл тустууга чөмпүйүөн Василий Алексеев үлэлээтэ. Кини алтынньы ый саҥатыгар Польшаҕа баран 58 киилэҕэ аан дойду чөмпүйүөнэ буолбута. Сааһа 62 эрээри хамнанара көбүөргэ сылдьар курдук сылбырха. Бу аан дойдуга тустан кэлбитим. Чемпионат мира среди ветеранов баран бастаан кэллим. Ону айылҕаҕа тахаммын балыктыы сылдьабын. Бутан муҥхалаан диэн былыр-былыргыттан саха омугуттан төрүт дьарыга буолла дии. Маныаха Модутка балыктааһын түмүгэ дьон сыратын-сылбатын толуйда. Көмүс хатырыктаах ыһаары күндү соболоро муҥха ийэтин муҥунан кэллэ. Биттики эбэҕэ муҥхалааһын бүтэһигин иллэрээ сыллаахха буолбута. Онно эмиэ дьон маппакка манньыйан барбыта. Быйыл оттон ону өһүгүтэммин бу хаҥа баһылыгынан таллыыппынан нэһилиэк нэһилиэкпин көхтөөхтүк кытыннаран оттон бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ 15 киһи кэллэ. Эбэбит оттон улаханнык хомоппута, байанайбыт тосхойдо диэххэ сөп. Балыгы үллэстиигэ бар дьон бары мустан куулларыгар куттардылар. Бэл былыргы аас-туор олохтон абыраан кэлбит собо дьэ бу курдук үгэс быһыытынан бултанар. Павел Никифоров, Максим Бурцев, Александр Томскай, Нам улууһа, Вести.